Oke, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Oke, di video kali ini karena gue mau menjawab rasa penasaran gue. Ini di sini ada rumah sebelah nih. Ini kan sebelah itu kafe tuh. Sebelahnya ini sebenarnya ini tuh nyatu nih. Ini kan nyatu. Cuman yang satu disekat nih. Jadi ceritanya begini, semalam itu gue tidur di sebelah di kafe itu kayak ada yang ganggu gue gitu dari sebelah. Gue mau nyari tahu di sebelah ini di dalam sini itu ada apa gitu. Gue sama Afi. Jadi Afi semalam nggak tahu kalau kalau semalam itu ada sesuatu yang kayak nggak tahu lah gitu. Misterius. Makanya sekarang gue mau coba cari tahu ke dalam. Mantap. Tapi sebelum kalian lanjut nonton video ini, jangan lupa di Like, komen, dan subscribe lu. Lonceng juga jangan lupa ya. Oke, kita langsung masuk ke dalam aja. Langsung Jadi aja. gue di sini tanpa izin tapi Langsung masuk aja. masuk aja. Mudah-mudahan sih gak ada apa-apa di dalam. Gue mau lihat-lihat dalam ada apa aja ya. Gila. Oke. Kamar mandi nih. Nih. Depan ada kamar mandi ya. Nih guys, jadi dalam itu begini. Berantakan bersih. Sini Pi, ikut gue Pi. Nih. Oke, nih. Anjrit berantakan banget. Wow, Tikus gila. Nih guys. Barang-barangnya Olis nih. Olis. Ini tai semua dah. Jadi ini apa? Ini tuh dalamnya ya, tuh. Berantakan ya. Mau kita kamar mandi tuh apa sih? Ih, Tapi nggak tingkat ya? enggak. Oke, jadi gini guys. Semalam itu nih. Ini kan tembok. Ini kan tembok menghubung ke dalam nih. Jadi pas gua tidur jam 1 malam itu, dari rumah sebelah sini tuh kayak ada suara orang lagi mainin gelas. Kelentang. Nah, gue bingung, gue penasaran kan. Makanya siang ini gue loket ke dalam sini. Di sini tuh sebenarnya ada apa aja gitu. Karena ini rumah emang sebenarnya udah nggak ditempatin sih. Jadi ya yang dibangun ya sebelah doang. Makanya gue assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya minta izin dulu sebentar ya. Assalamualaikum. Gila berantakan banget sih. Gila sini emang nggak kerawat banget gitu. Kalian bisa lihat tuh ya. Assalamualaikum. Terus berantakan. Asli sebenarnya gua parno juga semalam gara-gara nggak bisa tidur. Berantakan banget. Astagfirullah ya Allah. Masuk sini berasa merinding gua sebenarnya. Tapi mudah-mudahan nggak ada apa-apa sih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nih kondisi dapur. Masuk dalam nggak Bi? Masuk kan nih Vi? Masuk dalam nggak? Masuk ya. Masuk ya? Masuk ya guys? Daripada penasaran ya, masuk ya? Masuk aja. Masuk, oke, kita masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kita lihat kamar mandinya. Oh guys, ini dia kamar mandinya. Oke. Gelap ya. Sini barang berantakan banget. Barang berantakan. Atasnya atapnya sama ya. Atapnya sama. Di belakang, kalau di belakangnya itu, jadi kalau di belakang itu apa sih? Ini apa namanya? Kayak penangkaran gitu ya? Belakang rumah ini tuh penangkaran. Penangkaran hewan Iya. buat. Dan di sini ada kursi-kursi gini sih. Ini lucu banget sih tempatnya. Sebenarnya luas juga sih emang. Tapi sayangnya di sini kosong. Katanya. Nih, jadi gue dapat cerita katanya sih yang ini rumah ini kan awalnya emang nyatu. Tapi karena ya yang sebelah ini dijadiin kafe, yang sebelahnya ini tadinya mau dijadiin apa namanya? Restoran. Bukan restoran. Oh, mau dibikin salon. Mau dibikin salon. Jadi di sini mau dibikin salon tapi nggak tahu sama yang punya jadi apa enggaknya. Jadi nggak jadi deh. Nggak tahu deh tuh kalau jadi apa enggaknya. Mau bikin lapangan bola. Futsal. Mau jadi lapangan futsal katanya. Ya begitulah kondisinya. Jadi begini. Kalau gua nggak tahu nih Kak. Kaget gua kira apaan. Ternyata suara daun jatuh anjir. Nih kondisi siang aja begini gitu. Iya gimana malam? Kalau malam sih gua nggak berani kan. Tuh. Kalau misalkan mau ngadain pembuktian di sini gila juga Oh nih. ini gelasnya Pi, yang tadi malam nih kayaknya dah. Nggak tahu semalam ada orang kesini apa enggak gitu. Tapi ini kayaknya udah lama dah. Enggak, kalau nggak kesini nggak mungkin, nggak maksudnya ada. Nih, ini gelasnya nih.
Ya mungkin dia bikin kopi. Nih begini nih. Iya, sebenarnya gitu. Iya. Berarti ada kopi semua bertiga. Pokoknya suaranya begitulah. Suara yang gue dengar itu nggak cuma sekali, itu berkali-kali. Itu suara dari sekitaran sini, gue nggak tahu dari mana itu. Pokoknya dari sekitaran sini. Karena emang ya bisa dibilang ini udah lama juga rumahnya nggak ditempatin. Udah gue nggak tahu berapa tahunnya, gue nggak tahu sih. Yang pasti ini udah nggak ditempatin ya. Mungkin ini untuk menjawab rasa penasaran gue kali ya, nih gara-gara bunyi ini kali ya. Gitu dong. Ya. Kalau misalkan ngadain pembuktian, lu berani nggak kira-kira di sini? Malam-malam. Iya. Bisa jadi bisa enggak. Bisa jadi bisa enggak, jawabannya gimana nih yang pasti nih? Yang pasti ya kalau sendiri pasti nggak berani, tapi kalau berdua bertiga ya insya Allah berani lah. Ya sih sebenarnya gue juga cemen gue kalau masalah hal begituan, sebenarnya gue cemen. Kalau gue mungkin ada temennya aja. Ya yang penting ada temennya, jadi kita minta izin aja sama sebelah, sama yang jaga rumahnya kalau mau masuk sini, biar Mastur. ya masternya. Jadi Master. adalah penjaganya juga masih tinggal di sini gitu. Goblok, jadi ngerusak. Jadi gue mau nyobain ngadain pembuktian, tapi berhubung kita bakal nginep lagi itu hari apa, Pi? Sabtu sekalian kita sahur bareng sama buka puasa bareng. Nah, jadi gue hari Sabtu itu bakal nginep lagi di sebelah di kafe. Jadi hari Sabtu ya mungkin kalau misalkan kita nekat malam-malam bisa kali. Bisa kali. Jadi kalau bisa malamnya ya malam kasih jam 7 jam 8-an aja. Jangan terlalu malam banget. Emang kenapa tuh? Nggak apa-apa, jaga-jaga, takut tidak ada hal yang tidak Memungkinkan. menyenangkan. Oh iya. Jadi ya tapi Kalau- jam kalau- 8-an boleh lah. Iya, kalau jam 8-an kan masih ada yang bangun kan. Jadi kalau ada apa-apa masih ada yang bantu. Kalau misalnya kita jam 1 pagi, jam 2 pagi, takutnya kan orang masih pada tidur atau jam 12 seperti itu. Iya. Katanya juga kan bulan puasa, lagi juga bulan puasa. Ya kita lihat ini sebelah. Ini belum dibuka nih, coba dibuka, Pi. Buka. Lampunya masih nyala? Iya. Oh, ada mati. Kaget. Kalau lazim. Kagetin banget. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Padahal siang gua kagetan banget orang. Ya gimana? Kondisi kamar mandi di sini banyak juga ya. Ini kamar mandi Iya, depan. ada tiga nih. Ada tiga. Tuh. Tapi ini- Modelnya Kamar mandi juga tuh. Kamar mandinya ada banyak, coy. kita bikin pengajian nih sekurang. Syukurin. Kamar ada berapa sih? 1, 2. Tiga. Tapi Oh nah yang main di dalam sana tadi. Itu ini kamar mandi kalau nggak salah. iya itu kamar mandi. Ini kamar Berarti ada mandi. 4. Ini kamar mandi juga. Yang mana? Yang sebelah sini. Nggak tahu deh. Ya enggak. Lupa. Nggak tahu. Kosong nih. Kosong guys. Nggak ada, bukan. Nih dapurnya gede juga. Oke lah, Dua- sekarang- dua kalinya sana. Iya 2 kalinya sana. Boleh tinggal. Oke, jadi ya mungkin itulah sekilas kita lihat-lihat dalam sini. Nanti gue bakal lihat. Jadi gue digangguin di 2 tempat, satu di sini, satunya itu di sebelah di kafe. Tapi itu di pintu. Nanti gue kasih unjuk pintunya itu yang mana. Oke, kita langsung menuju ke sana aja. Oke guys, sekarang gue ada di luar, di tepat di belakang gue itu pintu yang belakang. Itu pintu yang semalam yang gue bilang ada suara-suara itu. Yang pertama kan tadi ada di rumah sebelah, yang satunya ada di pintu ini. Jadi di pintu ini itu
Sorry ya kalau berisik karena di luar. Jadi di pintu ini itu kedengeran suara kayak orang lagi nyakar gitu. Nyakar-nyakar di sini. Tepat di pintu ini. Dan jadi ceritanya pas malamnya itu di sini ada yang nyakar, di dalam ada yang mainin gelas. Dan yang di sini yang nyakar-nyakar ini dia bisa hilang. Tapi yang di sono dia hilang jam 3-an baru bisa hilang. Jadi gua pas tidur itu ya sedikit terganggu juga dengan suara-suara itu. Makanya hari Sabtu mungkin kalau misalkan jadi itu bakal ada ya kayak semacam apa ya, mau nyoba masuk ke dalam malam itu ada apa sih di dalam situ gitu. Kalau misalkan kalian penasaran video lanjutannya, tetap stay tune aja terus liatin video kelanjutannya nanti pas udah gue bikin. Makanya jangan lupa di subscribe biar kalian bisa tahu kelanjutan video dari ini. Nanti bakal dibikin pas hari Sabtu kalau misalkan itu jadi, kalau misalkan nggak ada halangan maksudnya, bakal ada pembuktian lah, video pembuktian gitu. Jadi gue bakal ada sih orang yang bakal gue ajak gitu, buat jadi pembuktian. Oke, lanjut cerita di sini. Jadi yang gue lakuin semalam buat ngilangin suara yang di sini tuh karena gue saking keselnya ya, gue lagi tidur diganggu. Ya gue langsung berinisiatif, gue ambil satu sumpit yang masih nempel gitu, masih rapet. Karena gue kesel, saking gue keselnya kali ya, gue lempar itu sumpit sambil gue bilang, pergi lu anjing, gue pengen tidur. Gue takol dah tuh ke arah pintu ini, dan yang terjadi suara itu langsung hilang. Tapi berlanjut ke sebelah, ya sebelah malah makin jadi gitu. Suara gelas-gelas yang tadi gue peragain di dalam itu, ya kayak begitulah, makin jelas, makin jadi gitu. Sebenarnya sih gue bukannya, kalau dibilang takut sih enggak, cuman kayak risih aja gitu, risih. Karena ya kalau sebagai manusia kita nggak boleh takut sama yang mistis-mistis kayak gitu. Percaya boleh, tapi nggak harus sampai kayak takut banget gitu, nggak boleh. Ya sekedar itulah cerita gua malam pas gua nginep di sini. Itu gua baru ngerasain kejadian sekali. Pas gua tidur di sini diganggu itu gua baru sekali. Sebelumnya emang gua pernah sih. Jadi ini cerita sedikit ya. Jadi gue datang pagi-pagi masuk ke dalam sendiri, benar-benar sendiri. Itu posisi udah jam 10-an lah, jam 10 pagi gue datang masuk ke dalam dan gue harusnya kalau misalkan masuk ke dalam rumah itu kan assalamualaikum ya kan. Sebagai umat Islam kita harus menyapa, entah yang di dalam itu ada siapa atau nggak ada orang gitu, tetap aja harus salam kan. Gue lupa ngucap salam dan gue masuk ke dalam. Di dalam itu nanti bakal gue kasih unjuk. Jadi dekat di dapur gue itu kan sebelahnya tangga. Nah gue kalau misalkan naruh barang itu di bawah tangga gitu. Nanti gue kasih unjuk videonya. Nanti videonya kalian lihat aja. Jadi pas gue masuk ke dalam, gue mau gantung jaket sama naro tas, tiba-tiba ada suara orang dong bilang, ngucap salam dia, assalamualaikum. Gue jawab dong, waalaikumsalam. Itu gue sendiri, dan tiba-tiba ada teman gue baru datang. Suaranya itu suara cowok, jelas banget kedengeran. Habis itu dia naik ke atas tangga, terus gue tanya teman gue cewek, Van, tadi ada orang datang ya? Dia bilang, ah nggak ada. Seriusan Van, gue bilang, itu suara cowok, gue gituin kan. Dia naik ke atas, nggak ada, dia bilang, gue aja baru datang sendiri doang. Wah, di situ gue langsung berpikir, waduh, mungkin kayaknya gue lain kali harus ngucap salam kalau masuk sini gitu. Mungkin gue ditegur gitu sama dia. Kalau misalkan di dalam itu ternyata ada orang gitu, ada orang
orang dan dia mau disapa gitu. Dan akhirnya ya udah setiap gue masuk gue selalu ngucap salam gitu. Jadi intinya kalau misalkan kalian mau ke tempat sesuatu gitu harus izin gitu, harus salam gitu. Yang baik itu emang harus kayak gitu sih. Pokoknya jangan dicontoh lah kayak gue gitu, gue lupa ngucap salam masuk ke dalam rumah gitu. Kalau bisa sih kalau kemana-mana harus ngucap salam, minta izin gitu, minta keselamatan. Oke lah, mungkin itu sedikit curhatan gue kali ini. Lanjut, buat kalau misalkan kalian mau tahu lanjutan video ini, jangan lupa di subscribe ya guys ya. Thank you.